Bos, ini barangnya sudah kering, kita lanjut pengecatan nih bos. Cat warna hitam metalik, walaupun enggak berfungsi nanti, yang penting pajangannya kita cat lah biar mantap ya kan. Tuh, ini mau kita cat dulu ya biar kelihatan seperti baru. Oke, oke bos, kocok dulu. Mantap bos. Aduh, ini berkerut bos, berkerut, kurang terlalu ketebalan ya, ketebalan ya bos, mantap. Oke bos, saatnya kita rakit dulu bos. Kita rakit udah kita cek tadi ya. Udah kering. Sekarang kita pasang, kita rakit dulu. Apakah masih berfungsi atau tidak? Oke bos. Ini terlebih dahulu mana ini? Dulu bos. Ini dulu bos. Langsung kita baut. Kalau ini berfungsi, waduh mantap bos. Kalau misalnya jadi kan, mantap lah. Oke, lanjut kita pasang mikrofon. Mikrofonnya ada di sini guys ya. Kurangnya nggak ada lubangnya bos, tapi nggak ada lubang.
dia ini ya merekam suara kalau ada lubang ini. Kita perbaiki dulu bos. Seharusnya ada lubang bos. Lubangnya di mana nih? Oke, kita pasang mikrofonnya. Waduh, nggak kelihatan kamera ya. Aduh. Kita pasang mikrofon. Oke, langsung pasang kamera. Oke, langsung kita pasang baut bos. Pasang baut. Di sini ada 4 bautnya. Oke, baru pasang speaker guys. Oke, langsung kita tutup. Oh, salah guys, salah bos, salah pasang baut. Sini ada 3 baut. Ini di sini bos. Enggak, baru di sini. Begini bos ya. Oke, baru bautnya dari sini bos. 2. Terus di sini ini 1. Cak, ini buka dulu ya. Kita buka dulu bos, biar bisa masuk ke sini. Mana nih bos? Nggak ngolong nih. Nggak muncul-muncul bos. Agak rumit bos. Nah, coba kita buka dulu ya. Sepertinya bisa dibuka nih bos. Aduh. Kalau dibuka, ini harus sepertinya harus dibuka nih bos.
selanjutnya kita pasang ke sini guys, kita pasang ke sini. Sepertinya ini sudah longgar, ini kita pasang ini biar kencang. Oke, sudah terpasang guys. Sekarang kita tutup. Satu lagi. Ini motor untuk memutar kiri kanan guys. Oke. Oke, kita coba dulu. Sudah selesai. Ini kita coba dulu ya. Apakah berfungsi apa enggak? Pakai charger biasa ya guys. Kalau dia bunyi nanti berarti masih bisa guys. Kalau ada suara lah. Udah kita cok. Oh, berhasil bos. Ini masih berfungsi bos. Kita tunggu ya. Oh. Oh. Dia minta wifi. Oke. Kita buka dulu aplikasi di V380 Pro. Kemarin udah saya download ya. Kebetulan kita punya CVP juga sama ini. Saya coba dulu ya. Tambah kamera. Nah, nih sudah muncul guys. Coba kita buat rumah. Oh, dia pakai sandi bos, pakai sandi. Berarti kita harus reset dulu bos. Reset dulu. Mungkin sandi dari yang punya yang lama ya. Kita reset dulu. Tombol resetnya ada di belakang. Nah, ya, tekan sampai bunyi. Oke. Nanti sandinya terhapus sendiri. Baru kita cari lagi. Kita cari
nama wifi-nya. Ini cari ya. Kalau pindai nggak ada itunya bos, scan barcode nya nggak ada lagi, jadi kita nggak bisa pindai. Gimana ya, nggak ada lagi bos. Nah, ada muncul nih bos ya, ini dia nama wifi nya nih, kodenya kita sambungkan ke wifi. Kita sambung ke wifi. Ini dia jaringannya, sambungkan. Terhubung guys, terhubung. Ini udah terhubung ya. Oke, wifi connecting. Sudah connect ya bos. Sedang menyambungkan. Berarti ini masih bagus bos, apa ya, kameranya. Ya, connect. Kita hubungkan guys. Bisa dia, kopi dulu bos. Oh, connect bos. Nih, lihat. Ini wifi-nya nih. Ini bos ya. Tapi udah rada-rada ini, sudah goyang bos. Coba kita ini dari ini tanganku ya, tapi dia sudah ada ini, udah goyang. Coba kita putar, bisa nggak dia berputar tersendiri? Oh, nggak bisa bos. Oh, bisa. Masih bisa berputar bos. Putar kiri kanan. Bisa bos. Atas bawah. Masih bisa juga. Berarti ini masih fungsi bos ya. Masih berfungsi bos. Masih berfungsi. Tapi gambarnya ini bos, gambarnya buram. Kurang terang. Oke bos, sekianlah
Ini barang dari sampah. Kita coba masih berfungsi dengan baik ya.